Pamiarsa, program pangaduan masyarakat utawi sané ketah kabaos dumas inggih punika silih tunggil ayahan sané nyihnayang yéning Polri sayan terbuka tur sayaga nrima paweweh utawi pekeng. Indiké inucap taler silih tunggil kasumakenan Polri ring sajeroning nincapang profesionalitas miwah integritas anggota. Indiké inucap kawedarang Kasi Propam Polres Gianyar Iptu I Made Mulata ritatkala ngicénin panyobiahan indik layanan pangaduan nglintangin platform WhatsApp, WA ring ruang pelayanan publik Satpal, SIM, miwah SKCK Polres Gianyar. Di Propam Polri rauhé mangkin sampun madué aplikasi pelayanan pangaduan WA. Ring sajeroning genah ngunggahang pekeng utawi nglaporang indik pamurugan sané kalaksanayang anggota Polri. Pét pradé wénten krama sané manggih personil kepolisian sané nénten anut tata susila, uger-uger napi malih tindak pidana. Kramané sida nglaporang nglintangin aplikasi WA, yanduan antuk ngruruh scanner barcode sané sampun wénten ring banner ring ruangan Satpas Polres Gianyar. Ring sajeroning ngaryanin laporan, krama kaaptiang sida nyangkepin bukti-bukti utawi dokumen pendukung laporan. Krama kaaptiang sida maprakanti becik antuk nguningayang personil Polri pét pradé nglaksanayang pamurugan sané pinaka cihna sokongan krama ring sajeroning nincapang kinerja kepolisian. Denpos nguningayang.